Открываем. Так, на меня поворачивайте. Теперь влево. Висьысь да бурдӧдысь торъя ӧчкиаӧсь. Светодиоднӧй аппарат пыр позьӧ аддзыны не сӧмын воспаление, но и пыкӧса висьӧмъяс. Нёрпалысьлы нинӧм оз доймы, да и вӧчӧны ставсӧ ӧдйӧ. Если есть какие-то изменения, то Эм кӧ кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс, гӧрдӧн петкӧдлӧ, нинӧм кӧ абу, турунвиж рӧм. Ставнас мунӧ 2-3 минута сӧмын. Эжваса стоматологияын кольӧм во нуӧдісны 811 татшӧм туялӧм. Куим мортлӧн сюрис рак. Медъёна повны колӧ куритчысьяслы. Видзӧдӧны и протезъяс новлӧдлысьясӧс. А бурдӧдчыны окотитысьыс воысь воӧ содӧ. В последнее время пациенты очень ответственно подходят к своему здоровью. Бӧръя кадӧ йӧз кывкутысьӧсь, волӧны, бурдӧдчӧны, ставсӧ ас кадӧ вӧчӧны. Вӧдитчӧны ирригаторъясӧн, бур пастаясӧн, бӧрйӧны бур щӧткаяс, вомлы лӧсялана. Матӧ 187 сюрс волӧм вонас. Тайӧ республикаса стоматологиялӧн лыдпасъяс. Так как питание у нас поменялось, Сёян-юан миян вежсис. Уна углевода сёян, чорыд сёян. Быдсяма пародонтоз, пародонтитъяс сӧвмӧны. Вӧдитчӧны едждӧдан пастаясӧн. Йӧз видзӧдӧны реклама. Февраль 14-ӧд лунӧ республикаса стоматологиялӧн Эжваса юкӧнын нуӧдасны День открытых дверей. Сиасны найӧс вомын пыкӧса висьӧмъяс ӧлӧдӧмлы. Дзоньвидзалун туявны позяс дон босьттӧг. Анастасия Тюрина, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.